Hello, subscriber ho hen lang viewers ho jongle, hiche video hi me jouse nabonchauvin lim nahiuvin, nabonchauvin sawadee kha. Tuni nikho YouTube account hon ding dan, YouTube channel hon ding dan ina sei diu ahi. Masapen in YouTube a lut u hitin. Jou jou le chun hiche aning langa hi, ning langa mi tabang, sa tabang kho, hiche hi me u hitin. Hiche Google account imacha ki sign in nailou hin, hiche sign in ibol diu. Hiche chu na sign in na chu, na channel hon na di Google account a chu nalut ding. Hiche nalut jou phat le chun, tua namehna mama chu nung meh kit in lang. Chujou le, laiya Google account achung penpen scan na your channel, your channel kiti sunga hin lut in lang. Hiche laiya blue a kikol khum create channel kiti hi. Hiche create channel. Hiche bol a le create doh le hitai na. YouTube channel chu ki create doh le hitai. Ahivangin achung langa imacha akibol naipon. A channel maimai chu ki create doh nalai, beginners ho dinga chu hiche hi ki create doh a tua hi create a video ti hon, hiche hi video, create video chu nabol a le video ki upload pan thei ding ahitan. Hiche chu YouTube account create dan ahung hitan. A scan na chu Chrome langa bol ding ho chu ahi pha, ahi ahile Chrome lut u hitin. Hiche hi Google account chu na sign in ding. Google account na sign in ding. Tua khulanga YouTube ma, na YouTube ma account na jah pen chu, hiche chu na sign in ding. Jou jou le chun, hiche hi search or type web address a hi lut in lang. youtube.com. youtube.com bol in lang. Chun nabol doh doh le, aning langa dot thum khu, hiche dot thum hi, hiche hi me in lang, jou le, ve suhsuh le chun desktop size kiti hi, hiche size a hin lut in lang. Laptop size tina hi na. Chomlam tah in kisei le, eiho het thei ding kisei hen lang hile. Hiche nabol doh phat le ti hung um ding ahin. Jou le, hiche right side three dots noiya, hiche K ahilou le laiya profile khu, chu me in lang. Your channel. Jou a khulanga YouTube ma tabanga hiche anoi chana your channel a hin lut in lang. Hiche ahin. Na channel thah nahon chu hiche ahitan. Tuin customize channel laiya, customize channel sa hin lut in lang. Hiche customize channel a hin nalut na hile YouTube Studio kilut ahin. Studio. Hiche welcome to YouTube Studio. Continue bol in lang. Jou le bol di chu ipi ham ti ahile, chulaiya bol di pen chu hile laiya layout um hin, branding um hilou, basic info kiti a chun lut in lang. Hichun nalut jou phat le channel name and description. Channel name hiche hi nakhel nom ahile nakhel thei. Hiche hi, hiche bol le chun channel name lai hi, hiche Kawarita Tamasi chang hi nakhel nom ahile. Tekah banga chun namin bang chu Rambo ahile. Rambo. Technique. Chihna themna lang ahilou le, nakoi nom ahile Rambo Technique nati thei ahilou le, mukbang hovel bolna dinga nabol hi ahile Rambo Mukbang. Rambo Mukbang tabang channel min nakoi thei ahin. Description, anoiya description ahile, hiche hi hile, lai kisun thu, tell viewers about your channel, your description will appear in the above section of your channel and search result, among other place, ti hi na. Hiche hi na channel a hi ipi tabang video ho na upload nom am, ahilou le ipi channel ham, ahilou le na tua Hiche hi min na profile vet phat le amu ding ahin, hichea chu ipi na hetsah nom a, amaho chu subscribe uvin jong nati, please subscribe jong nati thei, na deidei na kikoi thei ahin. Description a chu na deidei na kikoi thei ahin. Chule chun add language, language a chun na deidei na kikoi thei, English na koi nom le, ahilou Portuguese ho na koi nom le, language a na deidei na kikoi thei ahitai. Channel URL. Hiche hi ahile, tua link URL na nei ho chu na kikoi thei ahin. Kei a hi chulai hi ka YouTube channel link um ahin. Hiche laiya channel URL hi. Hiche chu na bol chai chai phat le publish. Publish bol in lang. Ahilou a, hiche chung chon a hung chu na email address na koi nom ahi jongle, hiche tua basic info noi lang, anoi penpen a hi, hiche laiya email address hi. Hiche na kikoi thei ahi e. Kawarita Tamasi. Tamasi alias gmail.com. Hiche tai na. Hichu na bol chai chai le, ning langa publish, laiya publish kiti hi bol in lang le chun kichai ahitai. Channel ki create doh ahitai. Tu chun channel nei tauvin. Ahile, hiche laiya YouTube a channel kinei tan. Hiche laiya in chu pholang na khel phat na lai Rambo Mukbang kiti ahitai na. Hiche lai YouTube account kihong doh ahitai. Tua hi video na upload na hile min ahin vet ding. Min ahin vet ding, subscribe ahin bol a le hung khan khan ding ahitai. Chule monetize a bol theina ding ahi. YouTube a monetize hi theina ding ahi, ipi ngaicha ham iti ahile, 1000 subscriber le 4000 watch hours ngaicha ahin. Hiche amasapen a kihol masapen, hiche mu tokah a chu monetize a ding a ima kibol thei lou ahin. Akiha hol pen chu subscriber le watch hours kihol ahin. Hijeh chun hiche video hin ve ho jousen jong lungset tah in subscribe nei le bolpeh jing uvin lang. Kei hi 300 lam khat lhing nalai in, 1K ka phah jouna dingin subscribe nei hin bolpeh jing uvin lang. Chule video hi ha vet in hin vetpeh uvin tia kahung tao ahi. Tutu chun YouTube channel hon dan isei chai tauvin. Tua hi YouTube a video ho i upload jou phat le adih lou, ipi ham ahilou le amaiya thumbnail ho vel i edit nom, i khel nom ahilou le amin i jih khel ho thah, correction thah bol nom na, thah bol ding isei u hitin. Tutu chun channel hon dan isei chai tauvin, YouTube channel hon dan. Abana hi YouTube channel a min ho ahilou le amaiya thumbnail ho edit dan, suhtoh ding dan, i jih khel kha ahile thah suhtoh ding dan bolna ana sei u hitin. Chuna dinga chu hiche YouTube Studio, hiche YT Studio kiti hi ana ki download uvin lang, Play Store a kimu in YT Studio tin type le chu hung doh tan tin. A link jong description a kahin hap ding ahin. Hiche ki download in lang, install jou phat le hiche lut in lang. Get started. Hiche lut in lang. Get started me in lang. Jou phat le chun chulai a hi na account login ding ahin. Lai hi na account, na YouTube account penpen chu, hinjo a Rambo Mukbang chu, hiche noi langa um in. Chule hiche lai a video ho chu ipi ti edit bol kit ding ham iti ahile, content a lut in lang. Content a lut le chun hiche video ki upload sa ho sese ahitan. Tekah banga chu, hichebang hi ki edit nom ahile, chulai a melhoipa luchung chana edit na, hiche pencil lim um ho chu me in lang le chun edit na ahitan. Hiche amaiya page lim hin na edit nom ahile, chulai pencil lim hi jih in lang le chun, chulai change ahilou le hiche adang dang na koi thei ahin. Chule amin na khel nom ahile chulai hi jong na, hiche ti na bol ding. Jou phat le, na bol chai phat le, na save ding ahi a le, chulai save me in lang le chun ki save doh ding ahitai. Athah na koi pa chu hithei ding ahitai. Chuchu YouTube Studio jah dan ahin. Chule monetize na hithei na dinga chu Ipi ti vet dem tile hiche right side corner a monetize hiche me lang le chun, hiche lai hi subscriber hi 1000 required ahin, public watch hours hi 4000 hin tua hi 46 pha pan ahi kei ahi. Hiche chu ha ven hin ven ven lang, chule subscribe ha bol in nahin bolpeh uvin tia kahung tao hin, na support u kahin ngaichai. Chu hiche video hin ve jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipah thu kahin seiyin, abana video hung ki upload ding ho jong ana ngah jing u hitin, adang dang jong tamtah hin bol be diu ahi, kakipah e.